Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. آه طيب نحن من المجموعة الرابعة في هذه الليلة. سنقدم لكم البحث يعني عن ترجمة سيف الدين الآمدي وفخر الدين الرازي، وهما يعني علماء في أصول الفقه. طيب، باختصار الوقت نأتي إلى المتكلم الأول يعني أخينا أليف الدين صفوان. عليه فليتفضل مشكورا. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. Sa'uqaddimu lakum an tarjamati Saifuddin Al-Amidi. Saifuddin Al-Amidi wulida fi sanah wahid wa khamsin wa aduh nih rame banget. Bismillahirrahmanirrahim. Afwan, indi al-mushkilah fi ahwal. Anam. Sa'uqaddimu lakum an tarjamati Saifuddin Al-Amidi. Huwa wulida fi sana wahid wa khamsin ba'da khamsumi'ah al-hijri wa tuwfiya fi sana al-wahid wa salasun ba'da situmi'ah hijri. Ismu wa Ali bin Muhammad bin Salim at-Taghlibi wa laqabuhu al-Hasan wa kunyatuhu Saifuddin Al-Amidi. Al-Amid huwa anisbah li qaryatihi allazi yujad fil Amid huwa fi Diyar Abakar. Jadi nama beliau itu Ali bin Muhammad bin Salim At-Taghlibi Al-Amidi. Nah, beliau itu adalah pakar ilmu usul fiqh. Beliau itu lahir di daerah Amid atau di daerah Bakr. Beliau lahir di sana. Kemudian beliau itu belajar di Baghdad dan di Syam. Wantaqala ilal Qahirah. Pada rosafiha washtahara. Kemudian beliau itu setelah belajar di Syam, nanti ketika di Syam itu akan mempengaruhi mazhab yang beliau anut ya. Jadi ini apa namanya? Peruntut. Jadi ketika beliau masih kecil itu beliau rihlah ke Syam dan Baghdad. Nanti ketika beliau pergi ke Mesir nanti akan mempengaruhi mazhab yang beliau anut. Kemudian beliau belajar di Mesir, kemudian beliau masyhur dan menjadi ulama al-alim wal ulama karena Hanbalian. Nah, yang menarik di sini ketika beliau masih kecil, beliau belajar di Baghdad dan di Syam, beliau itu bermazhab Hanbali. Nah, bermazhab apa? Imam Ahmad bin Hambal yang notabene itu adalah beliau apa? Mazhab al-fuqaha kalau tidak salah. Kemudian beliau rihlah ilmiah ke Mesir. Summa tahawwala ila mazhab Syafi'i. Ketika beliau di Mesir, beliau berpindah mazhab yang tadinya awalnya di Syam itu bermazhab Hanbali, berubah ketika di Kairo bermazhab Syafi'i. Oke, di Baghdad fata'alama al-qiraah, beliau belajar ilmu qiraah. Jadi selain beliau itu pakar usul, beliau juga mempelajari mendalami ilmu qiraat. Wa bar'un fil khilaf, beliau juga mempelajari ilmu tentang ikhtilaf.
Watafannun. Nah, watafannana fi usuli ad-din wa usul fiqhi wal falsafah. Dan yang menariknya sini, beliau itu tidak hanya belajar menekuni dalam suatu bidang, tapi beliau itu orangnya tafannun. Tafannun itu bermakna yumaris al-funun al-kasir al-aksar min wahid al-aqal. Jadi beliau itu mendalami atau menguasai beberapa fan ilmu yang diantaranya itu ilmu usul din, ilmu usul fiqih, dan ilmu falsafah. Dan pastinya itu ilmu al-qiraah. Rahala ila Misra wa tasaddara lil iqrari wal fiqh asy-Syafi'i. Beliau ke Mesir untuk belajar fiqih mazhab Syafi'i dan juga mazhab Imam Syafi'i yang dikenal dengan apa? Yang dikenal dengan apa namanya? Usulnya beliau, yaitu kitab Ar-Risalah. Fatatalam maza alaihi khuluqun katsir. Kemudian ketika beliau sudah rihlah belajar dan menjadi al-alim al-ulama, tatalam maza alaihi khuluqun katsir. Banyak orang-orang ingin berguru kepada beliau. Wa min Misra kharaja ila Syam fatufiya fiha. Dan dari Mesir, ketika beliau masyhur di Mesir, beliau keluar dari Mesir. Beliau itu pergi ke Syam lagi. Watufiya fiha. Kemudian beliau wafatnya di Syam. Nah, ada apa nih? Nih kok bisa seorang ulama yang sudah masyhur di Mesir, kemudian beliau tiba-tiba pindah ke Syam. Nah, di sini ada suatu kronologi. Wasadahu ba'dul fuqaha fata'assabu fiha. Wasadu ba'dul fuqaha fata'assabu fiha wa nasabu ila fasadil wa'idah wa ta'lil wa mazhabil falasifah fa kharaja mustaqfiyan ila Hammah au ila Syam. Fatufiya biha. Nah, sebab sang alim al-ulama Saifuddin al-Amidi itu beliau sudah masyhur di Mesir. Tapi kenapa dia itu keluar dari Mesir malah kembali lagi ke Syam? Itu karena beberapa para fuqaha yang ada di Mesir itu merasa iri dengan kemasyhuran, ketenaran atau kealimannya beliau. Nah, sehingga ya beberapa dari bandul fuqaha itu menisbatkan beliau itu menjulukan beliau atau menggosipkan itu sebagai orang yang memiliki mazhab atau akidah yang buruk, karena beliau itu mutafanin dalam ilmu falsafah. Jadi di sini karena beliau belajar ilmu falsafah, orang-orang seperti ba'dul fuqaha ini memfitnah, bahasa kasarnya itu menfitnah Saifuddin al-Amidi sebagai orang yang memiliki mazhab atau manhaj yang jelek, yaitu manhaj falasifah yang notabene itu orang-orang filsafat yang ateis atau bagaimana. Kemudian karena sangkaan atau fitnah yang dilemparkan kepada beliau, ya sudah beliau pergi ke Hammah, kemudian atau di Syam, fatufiya biha. Walahu nahwa 20 musannaf. Beliau itu memiliki sekitar 20 karangan. Minha al-ihkam fi usul al-ahkam. Suma fi haza al-kitab lahu arba'atu ajza. Dalam kitab al-ihkam fi usul al-ahkam yang memuat tentang ilmu usul fiqh itu mencakup 4 juz. Wa mukhtasaruhu al-muntaha asul. Beliau juga meringkas dari kitab tersebut. Jadi beliau itu mengarang kitab, kemudian beliau itu juga membuat ringkasannya. Nah, jadi beliau itu juga bukan hanya mengarang tapi juga memberikan ringkasan.
ringkasannya bernama apa? Al-Muntaha Asul. Suma Al-Abkar Al-Afkar. Suma Lubabul Albab. Wadaqaiqul Haqaiq. Suma Al-Kitabuhu Al-Mubayyan fi Syarhi Al-Ma'ani Al-Hukama wal Mutakallimin. Suma hadza yujad fi Al-Maktabah Al-Arabiyya di Dimashq. Waqad nafa min Dimashq li su'i tighah wa sahha annahu kana yatruku as-shalah. Dan di sini kan ulama-ulama ba'dul fuqaha itu kan kayak merasa iri dengan kealiman beliau. Tapi beliau itu juga sempat melakukan kekhilafan yang berujung dengan fitnah beliau yang menyebabkan beliau itu keluar dari Mesir. Itu apa? Beliau itu pernah khilaf, pernah meninggalkan sholat. Nah, itu khilaf. Dan di situ saya juga masih belum karena datanya juga masih belum sempurna, tidak terlalu rinci apakah beliau itu meninggalkan sholatnya itu ketika sudah balik atau belum balik atau bagaimana. Dan ini beliau meninggalkan sholat itu menjadi menjadi sasaran empuk para orang-orang yang hasad kepada beliau untuk menyerang Al-Imam Saifuddin Al-Amidi. Nas'alullah al-afiyah wa kana minal azkiyah. Tapi walaupun bagaimanapun sangkaan atau fitnah yang diberikan kepada beliau itu termasuk orang-orang yang al-azkiyah, orang-orang yang suci yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah selalu merahmati Saifuddin Al-Amidi. Syukran hazamini afwan in kana fihi al-khata wa ذلك من المشكلات الكثيرة ثم أرجع إلى رئيس الجلسة. Oke, طيب. شكرا جزيلا إلى أخي ألف الدين على بيانه عن ترجمة سيف الدين الآمدي. Oke, نأتي إلى المادة التالية yakni antarjamah al-Imam Fakhruddin Ar-Razi allati sawfa uqaddimuha lakum fi hadhil fursa. Yani al-mutakallim ats-tsani yakni ana nafsi. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Razi. Ar-Razi ismuhu wa laqabuhu wa huwa Muhammad bin Umar bin Husain bin Hasan bin Ali At-Taimi Al-Bakri At-Tabari Ar-Razi Al-Faqih Asy-Syafi'i. Ismuhu asli ismuhu yakni Muhammad bin Umar. Nah, wa huwa Ar-Razi wal Faqih wa Syafi'i. Kunyatuhu laqabuhu kama ta'ad kunyatuhu yakni Abu Abdullah atau Abul Ma'ali. وهو Ar-Razi أيضا له كنية يعني أبو الفضل وابن خطيب الري. ثم لقبه كما تعدد في كتب التاريخ اسمه كذلك يعني محمد. فلقبه يعني الإمام. إذا نسمع يعني الإمام يمكن هذا المصطلح يرجع إلى فخر الدين الرازي. ولقبه أيضا يعني فخر الدين والرازي وشيخ الإسلام. ثم مولده ولد إمام فخر الدين في مدينة الري سنة 544 هجرية وهو من أشهر بلاد الديلم قريبة من خراسان والنسبة إليها يعني الرازي. لأن Fakhruddin wulida fi Rai fanisbatuhu yakni Ar-Razi. Nah, amma Madinah Ar-Rai al-an yakni
apa? Makanuhu yakni qarib atau hawalai Madinah Tehran al-an fi Iran. Jadi kota Arai sekarang itu lebih kita kenal dengan wilayah Teheran, kota Teheran di negeri Iran modern. Thumma wasfuhu yakni kana rubu'ul qamah, abdul jism, kabirul lihyah, jahwaris saut, sahibu waqaran wa hishmah. Jadi Fakhruddin Ar-Razi ini dia itu apa namanya tegap, terus dia punya apa kabirul lihyah, banyak janggutnya, jahwaris saut, suaranya besar, sahibu waqaran wa hishmah, beliau itu juga berwibawa orangnya. Nah, thumma nash'atuhu wa bainatuhu al-ilmiyah. Kana waliduhu Diyauddin Umar min kibari ulama'ir Rai. Makana mabda' ishtigal Fakhruddin ala walidihi ila ammata. Jadi Fakhruddin Ar-Razi ini pendidikan awal agamanya itu sudah ia dapatkan dari keluarganya. Soalnya ayah dari Fakhruddin Ar-Razi ini, Diyauddin Umar, adalah seorang ulama di Teheran. Dia juga seorang khatib. Makanya tadi kita kunyahnya ya, Ibnu Khatib, karena bapaknya itu khatib di Ar-Rai. Nah, jadi karena apa? Pengaruh keluarga, karena lingkungan keluarganya memang sangat agamis, beliau apa namanya? Tumbuh sebagai orang yang paham akan ilmu agama dan paham dengan berbagai ilmu-ilmu lainnya, karena keluarganya beliau Fakhruddin Ar-Razi memang keluarga ilmuwan. Thumma syuyukhuhu ishtagala awala amrihi ala walidihi Syekh Diyauddin Umar. Jadi Fakhruddin Ar-Razi ini guru utamanya itu ayahnya sendiri, yaitu Diyauddin Umar. Nah, makana Diyauddin Umar min talamiza Muhyi Sunnah Abi Muhammad Al-Baghawi. Nah, jadi sanad ilmunya ini sampai ke Al-Baghawi. Nah, thumma wa qara'a ilmul kalam wal hikmah 'ala al-Majid Al-Jili. Nah, ahadu talamizah Al-Imam Al-Ghazali muddah tawilah bimurafah. Wa kana yahfaz syamil li Imam Al-Haramain fi ilmil kalam. Nah, jadi guru penting beliau dalam ilmu kalam ini ada dua, Al-Jili dan Imam Al-Haramain. Al-Imam Al-Haramain allati allafa kitaban samahu Asy-Syamil. Next slide. Oke. Karena tadi ya sudah kita sebutkan bahwa Ar-Razi ini memang lahir dari keluarga yang sangat paham agama, yang bergelut dengan ilmu pengetahuan, maka apa namanya? Fi tarjamah Fakhruddin Ar-Razi fi tafsirihi yakni nara fi awal muqaddimatihi yakni tarjamatahu. Nah, fahaza manara al-an. Nah, awalan yakni hasba tarjamah fi kitab tafsir Ar-Razi. Nah, Ar-Razi huwa faqihan. Tafaqqaha Ar-Razi ala walidihi wal Kamal As-Simani allazi lazimahu muddah wa yadhharu muqaddaratul fiqhiyah min khilal munaqashatihi ara'ul ahnaf bimunasabah tafsirihi ayatul ahkam li'annahu wal ahnaf ya'tamiduna 'ala al-hujjaj al-aqliyah fi fahmil ayat wal ahadith wa yabdu annahu kana mughraman bi hadhihi al-munaqashat al-aqliyah hatta annahu wada'a tafsiran khalisan li suratil Baqarah 'ala al-wajhil aqli la an-naqli. Wa min kutubihi fil fiqh kitab At-Tariqah Al-Alaiyah fi 4 mujalladat wa kitab Syarh Al-Wajiz lil Ghazali. Nah. Jadi
Ar-Razi ini dia seorang ulama fikih. Nah, tapi apa namanya? Dia awalnya bergelut pada Ara'ul Ahnaf. Jadi pemikiran itu terpengaruhi oleh pemikiran dari mazhab ya, aliran Al-Ahnaf fil usul. Nah, karena Al-Ahnaf ini berpegang teguh ya pada hujjaj al-aqliyah. Nah, mereka berpegang teguh pada hujjaj al-aqliyah, maka Ar-Razi menulis tafsir surah Al-Baqarah karena pengaruh dari Al-Ahnaf itu tadi, maka tafsir yang dia tulis itu sangat condong kepada wajh al-aql, sangat condong kepada yang rasional-rasional lah gitu dalam tafsirnya. Dalam menafsirkan ayat-ayat muhkamat ya, ayat-ayat yang ayatul ahkam. Nah, tsumma ar-Razi usuliyan. يبدو أن الرازي باستظهاره المستصفى في أصول الفقه للغزالي وكذا المعتمد لأبي الحسن البصري يعتبر أنه قرأ على نفسه وصار إماما في هذا الفن. لذلك ترجم له صاحب مرآة الجنان بقوله فاق أهل زمانه في الأصول أصول الفقه وأصول الدين وأسهم في هذا الفن. وأمر بقول ابن خلدون في مقدمته وأني الناس بطريقة المتكلمين فيه أصول الفقه وكان من أحسن ما كتب فيه المتكلمون كتاب البرهان لإمام الحرمين والمستصفى للغزالي وهما من الأشعرية وكتاب العهد لعبد الجبار وشرحه المعتمد لأبي الحسين البصري وهما من المعتزلة وكانت الأربعة قواعد في هذا الفن وأركانه ثم لخص هذه الكتاب الأربعة يعني هو الإمام فخر الدين ابن الخطيب الرازي في كتابه المحصول وسيف الدين الآمدي في كتاب الأحكام. Nah, jadi cara pemikiran Ar-Razi dalam usul fiqh itu juga terpengaruh dengan kitab Al-Mustasfa lil Ghazali. Nah, akan tetapi keistimewaan beliau beliau ini bersama Al-Amidi berhasil meringkas, menyatukan pemikiran dari kitab Al-Burhan, Al-Mustasfa, Al-Ahad li Abdul Jabbar dan Al-Mu'tamad. Nah, jadi dia menyatukan pemikiran dari Asy'ariyah dan Mu'tazilah untuk membuat kitab. Jadi pemikiran usul fiqh dari Asy'ariyah sama Mu'tazilah dia jadiin satu. Dia baca, dia ringkas, akhirnya dia membuat kitab baru sama kitab Al-Mahsul. Nah, wa kadzalika aidan Saifuddin Al-Amidi. Nah, thumma Ar-Razi mutakalliman. Nah, kana Fakhruddin Ar-Razi Asy'ariyan, Sunniyan Asy'ariyan. Sunniyan Asy'ariyan, sini typo ya. Wa syahratuhu bi ilmil kalam awdah min syahratihi bi ilmil usul wal fiqh. Jadi karena beliau ini memang famousnya, terkenalnya itu pada ilmu kalam daripada ilmu usul fiqh itu sendiri. Walaupun beliau memang beliau punya mu'alafat di bidang usul wal fiqh, usul fiqh wal fiqh, akan tetapi syahratuhu yakni kepopuleran beliau itu pada bidang ilmu kalam. Nah, kitab yang beliau tulis itu kana lirrazi musannafat fi hadzal fan minha ta'sisut taqdis wa asrarut tanzil wa anwarut ta'wil. Ini kitab-kitab beliau dalam bidang ilmu kalam. Walaupun mungkin banyak kontroversi, banyak kontroversi ya, karena banyak beberapa orang melihat beliau ini pemikirannya lebih kepada Mu'tazilah karena cenderung
menggunakan akal gitu. Cenderung menggunakan akal lebih banyak daripada dalil-dalil nakli. Akan tetapi beliau itu sebenarnya tetap Sunni wa Asy'ari. Akidah beliau ya, corak pemikiran beliau sebenarnya tetap Sunni dan Asy'ari. Cuman beliau memang dalam menulis kitabnya kadang terpengaruh dengan, bukan terpengaruh sih, beliau tulis dengan corak pemikiran Mu'tazili yang lebih mencondongkan akal pikirannya dalam menafsirkan sesuatu, dalam mensyarah sesuatu. Oke, next slide. Oke, wa kana ar-Razi failasufan aidan. Al-Imam Ar-Razi Asy'ari al-Mu'taqid wa haka hurmatuhu fi hadzal hal في هذا المجال بقوله وكنا نحن في ابتداء اشتغالنا بتحصيل علم الكلام إلى معرفة كتبهم فرض المسلمين والمشركين لنرد عليهم فصرفنا شطرا صالحا من الأمور في ذلك حتى وفقنا الله تعالى في تصنيف كتب تتضمن الرد عليهم الفلاسفة ومن كتبه المشهورة في هذا العلم كتاب شرح الإشارات ولباب الإشارات والملخص في الفلسفة. Jadi ya karena beliau bergelut ke ilmu kalam, mau gak mau beliau juga bergelut dalam ilmu filsafat itu sendiri. Soalnya kedua ilmu itu memang saling berkaitan ya dalam menyusun dalil-dalil akli. Nah, makanya beliau juga seorang filosof. Dan kitabnya itu tadi yang kita sebutkan Syarhul Isyarat, Lubabul Isyarat, wal Mulakhas fil Falsafah. Nah, thumma Razi tabiban. ترجم للرازي أيضا في كتاب عيون الأنساء في طبقات الأطباء وقال فيه جيد الفطرة حاد الذهن حسن العبارة كثير البراءة قوي النظر في صناعة الطب ومباحثها. Jadi beliau ini juga seorang dokter. Beliau itu mengarang punya karya dalam bidang ilmu kedokteran. Jadi beliau memang ilmunya sangat luas sekali ya. Ini kitabnya tentang apa ini? Ya tentang kedokteran lah. Uyunul Amba fi Tabaqatil Atibba. Ya, akan tetapi kemasyhuran beliau sebagai dokter itu nggak semasyhur seperti Ibnu Sina. Cuman beliau banyak paham juga tentang ilmu kedokteran. Nah, wal akhir yakni Ar-Razi mufassira. Nah, Ar-Razi ini juga mufassiran. Nah, ya apalagi ya karya beliau yang paling terkenal tentu tafsir Fakhruddin Ar-Razi yang Mafatihul Ghaib atau Tafsir Al-Kabir. Nah, itulah kayak magnus opumnya beliau, karya terbesarnya beliau itu adalah Tafsir Al-Kabir li Fakhruddin Ar-Razi. Nah, oh iya tadi lupa dicantumin Tufiya Fakhruddin Ar-Razi fi Herat Wahid Syawal 600 wa 6 Hijriyah atau al-muwafiq bi 1100 alaf tahun. Jadi beliau itu meninggal di Herat 1 Syawal 606 Hijriah bertepatan dengan 1209 Masehi. Bertepatan dengan hari raya Idul Fitri. Nah, pada saat beliau meninggal beliau berpesan bahwa wasiatnya itu serahkanlah dirinya sepenuhnya, diri Ar-Razi ini kepada kasih sayang Tuhan, kepada kasih sayang Allah. Jadi Ar-Razi ini
ya menyerahkan dirinya lah pada saat sebelum beliau meninggal, bahwa ya mau nggak mau ya pas sebagai ulama besar ya beliau menyerahkan diri kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oke. Yumkin Hazamini yakni Ar-Razi, ya Ar-Razi min ulama al-masyhurin indal muslimin ya. Oke. Dan apa sih tulisan-tulisan beliau juga terpengaruh pada keadaan sosial politik pada zaman beliau yang terpecah-pecah pada periode ketiga atau keempat dinasti Abbasi. Makanya beliau mungkin tafsirnya beliau terpengaruh dengan pertentangan-pertentangan pikiran, sehingga mau nggak mau beliau memang berkutat menulis banyak dengan corak pemikiran akli demi menentang pemikiran-pemikiran yang bertentangan seperti Murji'ah, Batiniyah, dan banyak aliran-aliran lain lah yang beliau mencoba beliau lawan ya, memberikan argumen. Nah, mungkin itulah salah satu alasan beliau corak pemikiran itu ya terkadang mu'tazili atau akli sekali. Oke. Hadza faqat minni. Na'ti ila al-mutakallim al-akhir yakni akhi Abdul Husni. Alaihi falyatafaddal mashkur. Tes. Kedengeran nggak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukron kasiron li Ra'isil Jalsah. Thumma sastamir an muallafat Ar-Razi fi kutubihi muallafat Ar-Razi. Fi hadhihi syasah maka tafsir Ar-Razi ay alladhi yusamma bi mafatihul ghaib atau tafsir Al-Kabir. Ini yang kitab yang paling besar ya, yang paling unggul ya dari karangan-karangan beliau. Kemudian Al-Mahsul Lir-Razi, kemudian Mu'alimil Usuluddin. Nah, kalau yang pertama tadi kan tentang tafsir Ar-Razi, terus yang kedua Al-Mahsur ini tentang apa ya? Kemudian yang ketiga Usuluddin, kalau tidak salah tentang ilmu usul. Sebenarnya kalau di sini hanya disebutkan 3 karena karena tadi sudah banyak disebutkan di dalam bidang fikih beliau juga mengarang, dalam usul fik juga mengarang, tafsir pun mengarang, ilmu kalam, filsuf juga beliau dan juga lainnya. Maka yang di sini itu sebenarnya ini hanya ringkasan dari yang tadi sudah disebutkan oleh Awad. Tapi ini ya di antara kitab-kitab yang terkenal yang beliau karang lah ya. Sisanya pun masih banyak. Sebenarnya beliau juga lebih banyak mengarang di dalam ilmu filsafat dan mutakallim kalam, dalam ilmu kalam. Karena beliau terkenal di dalam pemikirannya itu, sehingga dapat kita lihat di dalam karangannya pun di dalam tafsir itu bahwa banyak tafsiran-tafsiran beliau yang ditafsir secara ra'yi gitu. Maka tidak heran pula karena beliau memang terkenal sebagai ahli dalam ilmu kalam dan tasawuf. Kemudian banyak lagi yang belum disebutkan di sini. Ini hanya segini saja yang disebutkan karena memang meringkas waktuku juga, udah pengen habis. Baik, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Hadza faqat minni summa na'idu ila ra'isil jalsah. Oke, syukran ya akhi Abdul Husni ala bayanika an mu'allafat Ar-Razi. Hadhihi thalathah min ashhar
أشهر الكتب من الرازي من فخر الدين الرازي. Oke. كفينا البيان. Ya, apa? يمكن هذا فقط منا أن ترجم فخر الدين الرازي وسيف الدين الآمدي. شكرا على حسن اهتمامكم. إذا لديكم سؤال يعني فاكتب في kolom komentar بعد هذا. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.